Mae yna hen ddywediad Saesneg, no foot, no horse, a fel parchen o ceffyl, gallai dweud mae hynny bendant yn wir. Yn enwedig i geffyl hoffech chi farchogaeth, cystadlu neu weithio, os nac ydy'r carnau yn gryf a iachus, wel, dydych chi ddim yn mynd i fynd yn bell iawn. Ers yn ferch ifanc, mae ceffylau wedi bod yn rhan fawr o mywyd ac erbyn hyn mae gen i 4 a dwi'n mwynhau treulio unrhyw amser bar gyda nhw. Ond fel unrhyw anifail, mae angen gofal arnynt. 2 blynedd yn ôl, clywes i'r gair does dim un perchen o ceffyl eisiau clywed, laminitis. Roedd Rocky wedi bod yn gloff ers sbel a wedi bod yn dangos symptomau fel gorfod lawr am amser i hir a chynhesrwydd yn ei charnau. Yn waith, dangosodd X-ray bod yr asgwrn pidal yn un o'i thraed wedi dechrau disgyn trwy'r troed. Os oedd gan Rocky unrhyw siawns o fod yn digon ffit i'w farchogaeth eto, roedd angen Ffarier adferol arno fo'n syth. I drin yr afiechyd poenus yma i Rocky, fe ddaeth y tad a mab, Daniel a Rodri Thomas, 2 Ffarier arbenigol i'r adwy. Laminitis yw inflammation of the sensitive laminae o'r ceffyl, sy'n hala fe yn rili gloff, a wedyn mae gofyn wneud rhywbeth yn gloi, fel tynnu heels a lawr, a'i torri drad yn ôl, a'i watcho i fwyd e. Rhan fwyaf laminitis yw maintenance o e. Fel mae'r rhaid ffylen gormod o fwyd a beth o la. Mae bobl tre bod yn garedig i'r ceffyl, rhoi bwyd o fe'n diwedd y dydd, mae'n gwneud ham iddo fe, chybod safi? Pan nes i gysylltu â chdi'n gyntaf, yna bach o panic achos oedd yr X-ray wedi dangos bod pedal bone Rocky wedi disgyn, a ni'n siŵr os oedd e erioed mynd i bod yn digon ffit i farchogaeth to, ond diolch beth mae o nawr. Beth gwnes di i wella fe gymaint? Na gyd nes i, really, just rhoi pedole normal ymlaen gyda pads, achos mae soles efo'n un mor, you're talking couple of mil sydd â fi ware gyda. So mae'n, un wrong swipe gyda cilleth a felly ni fod fe'n bach o pickle i fod yn onest. So. Fel Ffarier, beth yw gwaith ti o ddydd i ddydd yn cynnwys? Basically, just rhoi pedole a trimo cyffylau. Neu siŵr bod nhw'n mynd yn iawn a cadw nhw fynd i disciplines nhw. Pedole, wahanol styles. Rhaid chi wneud nhw pob 5 to 8 weeks. Dependo ar y bryd a pwy fath o gwaith maen nhw'n wneud. Pam yw dy waith yn hanfodol i iechyd ceffyl? Basically, mae rhaid ni cael yr angle y trod yn iawn, foot balance, os sy'n trimo fe'n uchel i'r ochr fas. Bydd y ceffyl yn lando'n wrong a wedyn bydd joints a tendons yn cael problems wedyn, so dim just tynnu pedal mas o box o fe, mae'n lot i meddwl beth i. Rhaid chi'n gwybod basically o'r shoulder lawr ar skeleton, tendons, ligaments, nerves, y blood supply, y diseases a bethau fel yna, mae'n lot i cymeru mewn. Faint o hyfforddiant oedd angen ti wneud cyn i ti dechrau'n proffesiynol? Oedd y apprenticeship yn 5 mlynedd i gyd, so oedd e'n lot o waith galed a stress, ond oedd e'n werth yn y diwedd. O fewn y diwydiant gofain, mae yna bryderon am y diffyg diddordeb gan bobl ifanc i ddewis gyrfa fel gof. I sawl person, yr her fwyaf ydy dod o hyd i fynediad i fewn i'r maes. Mae Ysgol Gyfun Penwedig yn Aberystwyth mewn cydweithrediad gyda hyfforddiant Ceredigion yn cynnig cwrs gof i'w disgyblion fel rhan o'i astudiaethau tygau, gan gynnig mewnwelediad i beth mae'r yrfa'n cynnwys. Wel, gwaith gof lefel 2 BTEC yw'r cwrs, felly mae chi'n gallu gweld hyn yn y refel fan hyn nawr, so mae dipyn o waith gof, waith tân, pethau felly. Hefyd, yn gystal hynny'n wneud weldio fyd, a hefyd yn wneud bach o waith ysgrifenedig hefyd, felly mae bach gymysgedd y gwaith practegol a hefyd gwaith ysgrifenedig i balansio allan y bach yn felly. Pam ydy e'n bwysig bod chi'n rhoi blas o'r diwydiant i ddisgyblion mor ifanc? Wel, am y rhaid, maen nhw mewn ysgol a maen nhw'n arfer yn gwaith papur o hyn. A felly, mae'r rhaid, dyn nhw'n gwybod bod yna grefftau gan nhw'n gallu wneud tra bod yn ysgol a maen nhw'n cyrraedd 16.
A dyn nhw'n siŵr am beth i wneud wedyn, dyfe? Felly mae hwn wedyn o oedran 15 ymlaen. Mae'n gallu dechrau gwaith practigol felly. Un sy'n manteisio ar y cyfle ydy disgybl blwyddyn 11 Nif Deacon. O'n i'n meddwl bod yn Ffarier pan o'n i'n hŷn, so byddai'n rhywbeth oedd gyda diddordeb gyda fi. Rwy ti yn dy ail flwyddyn o'r cwrs erbyn hyn. Beth sydd wedi bod yn her fwyaf i ti hyd at hyn? Y gwaith papur fi'n credu, achos eisiau gwneud y gwaith practegol a wedyn gorfod wneud y gwaith papur a'r darn mathemateg ohono fe i gweithio mas faint mae'r metal yn mynd i symud a pethau fel ni. Oes gennych chi cefndir amaethyddol dy hunan? Wel, mae gyda dad ci ceffylau, so fi wedi bod o gwmpas ceffylau am amser hir, so mae fe'n rhywbeth fi'n gallu cysylltu'r ceffylau efo hwn yn bendant, Falle fi ti gallu pedoli ceffylau dy hunan ar ôl i ti gorffen y cwrs? Wel, dyna'r bwriad, so gobeithio. Bod pryderon am ddyfodol y diwydiant gofaint, mae'n braf gweld Ysgol Gyfun Penweddig a hyfforddiant Ceredigion yn arwain y gad oedd rhoi blas i ddisgyblion o'r diwydiant. Blas fydd falle yn annog i nhw fod yn rhan o'r genhedlaeth nesaf o Ffarier yng Nghymru.